Phek district bitor te thaka Pfutsero town te honesty aro trust laga bishi bhal example dikhi paise. Rasta laga kinar te saman bikai thaka toh Nagaland te ekta common sight ase. Kintu Pfutsero town te enaka saman bikai thaka ekta te vendors khan nathaki kena rati te bi saman khula chari diye. Customers khan nimite aro payment kuribole box ekta bi rakhi kena ase. Hornbill TV etu opor te ground report kurishe. Ahibi details report sabo reporter Kekhrisenyo Keho logote. Hornbill TV itya yate Pfutsero town Phek district te ase. Aru moikhan Phek district, Phek town te jai kena kam kunba karne jaise, olop din thaki kena wapas return ahia toh olop deri hoi jaise. Saman kunba lobo koi kena yate Pfutsero town te rukhia homoi ekta bishi sundor dikhia karne Hornbill TV itu laga story bi public ke anibo koi kene ekta itu karne report ekta kuri ase. Yate Pfutsero laga rasta ekta te khara kuri ase. Yate pra hoile bi Kohima town jawole pare. To yate khara kura Hornbill TV apni khan ke ki laga report ani ase koile to moi laga usor te dikhi thake, apni khan saman bishi dikhi thakibo yate bika laga saman khan. Aro itu apni khan notice kurishe na nai, hoile bi difference ekta toh ki ase koile toh rati hoishe, itya rati 6 baji hoishe de, hoile bi sobji bika manu kun bi nai yate. In fact, yate ekta poisa gushai diwole laga box ekta ase, aru sobji ki ki rakhi na ase, sob bi price tag yate rakhi ase. Ekta apni khan ke dekhai dibo, kun bi nai, etu karne price etu manu ke toh kotha kuri napare, hoile bi sabi price tag toh yate 100 rupees koi kena beans, pea eneka bika ase. Price sob bi yate hi eneka likhi kene rakhi ase. In fact, sabi 50 rupees koi kene ena likhi ase. Aru moikhan saman olop hi hoi kena eneka rakhi thakile alag kotha, hoile bi moi camera person ke ekbar dekhabi kobo, saman kiman bishi yate vendors khan manu ke trust kuri kene rakhi kena bika ase. Itu laga hoile bi apni khan bi sabi. Ekta hoile toh moikhan itu laga report kile kuri ase koile toh humanity te ekta aru faith aru trust aru dekha laga ekta sign ase. Dukan malik khan hoile bi bishi, itu vendors khan bi bishi dukh digdar hoile bi ahi kena sobji khan bi bikai thake. Aru eneka bikai thakile bi tahan kiman dukh digdar hoine bikai thakile bi, in fact, manu ke trust kuri kene itya tak bi eneka saman bikai ase. Huni pa hisab hoile toh itu laga rasta te malik khan nathaki kene sobji khan aru alag alag saman khan eneka rakhi kene manu ke kun kun saman ahine kinibo mon ase yate poisa gushai dibo. Aru poisa gushai di kene malik khan kali ahi kene poisa uthai lobo. Huni pa hisab itu laga tradition toh bishi sal eneka jai ase koishe. That means dukan malik khan bi itya tak bi kile itu follow kuri ase koile toh manu khan, public khan bi ahi kene saman lua khan bi, saman lua toh poisa toh rakhia karne dukan malik khan bi, vendors khan bi itu trust kuri kene poisa rakhi ase. Koi dia nishina Hornbill TV apni khan ke itu ekta report ania toh ekta humanity laga upor aru faith, trust ekta thakibole paria laga sign ekta ase. Aru Pfutsero town Phek district te ahi kena eneka ekta dikhia toh bishi khushi pa laga kotha bi janai di ase. Sabi varieties bishi ase. In fact, yate kiwi la juice, wild apple la juice khan bi bika ase. Aru itu khan toh price tag sob bi likhi na ase, 100 rupees ena hobo. Aru in fact, varieties ase, cabbage khan hoile bi sabi, a huge amount, just one plastic eneka polythene ekta te tahan price tag khan toh 150 sabi. Yate mati te likhi na ase 150 hoina. So whoever is buying this, itu lobo aro poisa toh itu tai laga poisa toh yate gushibo sabi, box number 1 koina Prele Kafo koine likhi na ase. Itu bishi sundor ekta ase aro passerby khan bi Pfutsero town phane ahile toh itu rasta ahine thakile toh itu jaga toh dikhi pabo. Apni Pfutsero town la ase na, aunty? Hoi, hoi, Pfutsero town laga ase. Acha, poila bi ahine ena kine? Hoi, kini thake. Acha, to itu sobji eneka rasta la side te rakhi kene na, manu ke hi lobole di kene poisa rakhi diye na. Hoi, hoi. Apni khan bi poila pra hi ena kine? Hoi, hoi, eneka kine. Oh, kiman diri ja ase ena to? Hoi, bishi sal hoise. Etiya tu 4 sal nisina hoise. Acha, to ketia bi apni khan Pfutsero town la hoa karne hudi ase, ketia bi manu chor kuri dia na itu ekbar bi nabikai jai ena la time thakishe na nai? Nai, etu tu nai. Ena nai? Hoi, eku nohoi. Kun bi chor kuria na ena la nathake? Hoi, etu bi najane. Acha, hoi. To bishi bhag to yate bika manu khan to ki ki kuria manu ase, aunty? Khali itu khan para he pet palia manu ase na kine ase? Etu khan he pet palia aro kheti kuria manu khan he ase. Acha, okay. Aro bishi bhag ama khan bi na ase na mota khan, shwali khan na kine ase? Ama khan he ase. Ama khan bi ase? Hoi, hoi. Acha, aro tahan morning te ahi jai kena poisa khan sai loi na kine ase? Hoi, eneka kuri kena aro etu ketiaba tu din te bi thake, hoile bi bishi bhag tu nathake. Acha. Aro yate bika saman aunty khan to kote thake tahan to? Ta khan tu bosti te, etu Pfutsero bosti. Acha, hoi. Tate manu khan he ase. Okay, all right. Thank you so much, moikhan ke kotha karne, thank you. Aru Hornbill TV laga side pra ground report itu ase. Aru ahia din khan te bi Hornbill TV apni khan ke ena unique stories khan hoile bi ground report ani thakibo. Etia karne iman, moi reporter Kekhrese Nyoke ho, with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Phek.